Ой, худа. Бу кер гада. Кулакна агылмайдыке. Көзле көмейдыке. Мапкла мамайдыке. Уф, вай. Шындахтыма. Бүгін әрде тудахын. Мен қырғын әзірге маңдым. Ай, тудахын рәмәк. Тәвәкі яқшы адам, не? Яш вақтырымызда чикимизнинг көңнимиз екинди. О рамиди қара шахни меп мени бу кўчадан чиқатди. Тегиз-тегиз топлайларни киб, мен бу яқтан чиқатдим. Ишкимиз муша сайди шақратни чиқди деган. Шар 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 суни бўлинди башқа. Ҳеч нима ағилмади. Шуни ойласам, кулгим келди. Ой, сен немеге күліп атсаң, ой? Яқшы ақбалы, үзен қанда, бүгін тұдақының қырқы нәзір ғой, шақымаң. Ә, нәзіремі йоқлап кәр. Әй, келінім немі тұғыпты? Ой, тұдақының қырқы дәне ғой. Әй, қызбалының қырқы сүйіні кетіктіріп күлсаңы бұл өмірді. Аңылмайды бұл пак. Қызбалының қырқы сүйіні кетіктіріп күлсаңы болды. Әй, нәбірәмнің өмірін ұсыра, ұзақ өмір тілер нәбірәм. Нәрдің рәмәтінен тұдағын рәмәтін бір яшықты. Ой, ұғы кәттің, бұғы кәттің. Ой, сән бі кетсем, мән бі кетіме, ешкім қамайды ұғы дүниада, ешкім қамайды. Әй, қатылыма, елі қыз бәген болса, кен оғылмы беріп қалақта. Әй, балғаның аманшылығыны тілі, аманшылығыны. О, басқан ұчып, яңғы яңмайды, а? Әй, яңғы яқсы менің оны пұты қолырым шекарап, аңыратты, яңмайды, яңғы, әнсірме. Маң қара, мәшеге, сағатын шықтыда, үлкісе оны тонейсе, мегірлан, үлкі кәрінді, орден медалыр ба, құтыншы өлкі, ой, соқшқы қатнашқан, соқшқа. Сүйіған жаттым дедің ма. Әдем керчілік үшкімөз достым. Мәй, қосығым ұтық, бір кені ішіп шықайды. Өй, ұтасаң нәйі маңдың саудыған кеттен. Хейлі оптығы көрішмегіне, біраз паралиш айды. Өй, паралиш оп, сақайдың құтла я. Әйе, өй, ұта дәймен, өй, ұта. Әй, сән үгіреттің. Әстәқтірлам, ол мен нақшетпәді ауаттың қаралары. Өй, мен әді немі қыған нақша? Мен үшін қырықшы болды нақша етмі ғылы. Әй, боттыла көңнің қамсын, етсәм етіп берем. Ай, тұдағын әрәмі деді, да, жалат дейм мен нақша еттаттым. Қайсы нақша дей о, ә? Әм анам оның нақша. Как ухла келек қаптымай, яшаған бәрәқләген. Йорларымды қиял, сам жинеба, ұр кәптеш бәрәкләген. Мұшы нақша, әй, сән нақшы туатам, сән нақша. Ой, сән деймісің, есімдің жүкі кетті. Ой, оқшан кәш бар, елгі дөңбәлдегі нәзір қочы құррек бар ғой. Әшім оңа әйкілені күрісімді десе. Ой, өлдіме, ой, қиырғаны маңа әйкілігінен қойыпты. Әй, мұны, нәрінләдің ұят әмәсімді. Қоқлап шықты, қоқлап. Оны мән нақшыда мақтыны атқынды қарағылар. Uyat koy. Maka biz zaten ümek
гледа нашия тван. Мене тъй се труша. Точно елея ба, тоша е да отърца на Адам ба. Hey, Abush MS, Nazar Bajo, Hurrak, Hurrak, they might go. Hey, skip us the devil, come on, Jurek. Besno, Jurek, let's call some more potatoes, sir. Hey, Neiman, some club top to dinner, huh? Мунунун ишкерди медаваткыны карыклара. Эй, кыйырган дуяда мес бу сан элди ишни кип кылды. Кремам кип кетти. А бу сыгыды отурып камайды. Кремам кип. Эмей. Эй, мен. Сүйү башлай ал кичик аксугу берип ичермиз. Жаксыз. Ма бербе. Ишкерди кимим сен кыйырганда. Эй, эй, кыйырган.